1992 сыллаахха мин үһүс оскуолаҕа национальнай культура уонна үлэ уруогун учууталынан үлэлээн сырдахпына ыам ыйын хаҕаланыытыгар Григорьев Борис Игнатьев Борис Григорьевич кабинетыгар барар үһүгүн диэбиттэригэр тиийбитим. Аар баҕах боппуруоһа турбут эбит. Ол хаҕана манна били кырааскалаах аар баҕах турбут, ону буолла атын улуустар игин били тоҕо кырааскалааҕый аар баҕаххыт диэн туохтууллар эбит. Ол иһин уларытар туох наада диэн туруммуттар эбит. Ону тиийбитим остуолга дьоннор мустубуттар 5-6 киһи, ол иһигэр Марков Иннокентий били кулууп худуоһунньуга, ону кини ватмаҥҥа перемены уруһуйдаан аҕалбыт. Аҕыс сэргэни тула өттүгэр оҥорон туохтаан ону мин көрөн бараммын били национальнай культураны үөрэтэ сылдьар буоламмын ыраазы туохтаабытым. Бу маннык улахан үлэни мээнэ оҥорон ааспакка именно туох баар каноннары тутуһан оҥорбут киһи диэммин үчүгэй учуонай этнографтары булан сүбэлэттэриэххэйиҥ диэбиттэр ылынаннар Дьокуускайга командировка ыыппыттара. Онно ким Вильям Федорович Яковлев этнограф бэйэбит дойдубут киһитэ дьарыктанар буолан киниэхэ тиийбитим. Кини дьиэтигэр тиийэммин үбүлэттэрдэҕим аар-баҕах оҥороору турунан эрэбит диэн. Ону үөрэ көрсүбүтэ, ол туһунан мин эмиэ туох ханаабар сылдьыбыта диир, аар-баҕах боппуруоһа диир. Ону бу Бүлүү бөлөх улуустарын аар-баҕахтара ортоку сэргэлэрэ ото үрдүк буолаллар диэн туохтаабыта, үбэлээбитэ. Уонна бу ортоку сэргэни хайдах оҥорору сүбэлээн бу айыылар айыылар туохтарын туруортаан уонна ити хаамай үөһэтигэр аҕыс сэргэ айыы сэргэлэрэ тураллар лабаа курдук. Ол туоҕа чөкчөҥө орой төбөлөрүгэр чөкчөҥөлөр олороллор. Чөкчөҥө үөрэ абааһылары үүрэр үүрэр туохта оруоллаах диэн быһааран биэрбитэ уонна примерно ойуулаабыппыт кини иккиэн туоҕун ортоку сэргэни. Онтон кытыы сэргэлэри тэбэйэҕит быһааран туохта аҕыс сэргэни туруораарыҥ диэн сүбэлээбит уонна сэргэлэри былаахыннан холботолооруҥ диэбит. Онтон дьэ оччо сүбэлэптэрбит киһи онтон дьиэбэр бараммын эдьиий ыалга тиийэммин уруһуйдаатым ортоку аарбаҕаҕа туоҕун эскииһин примерно маннык буолар уонна сэргэлэрэ маннык буолар диэн туохтаан баран саха тиэнэ сүбэлэттэрдим. Онтон дьиэбэр кэлэммин дьэ ситэри уруһуйдаан бараммын былаахыннан холботолоон көрдүм сэргэлэри. Онтум хадьаара бассыбаппа аҕай. Ол иһин былыр Һиэрдиэннэн да холбууллар буолуо, былаах былыр ханта былаах ылбыттара диэн такырмака һиэрдиэннэн холбонон туралларын курдук уруһуйдаабытым. Разы биир ансамбль буола түстэ. Били үөһэ токур сэргэлэрин кытта бу туохтара маннык туох сэргэлэр туохтар туорайдара былаахын һиэрдиэннэн оҥоһуллубута токурмакар һиэрдиэннэн. Онно онно кимҥэ Вильям Федоровичка уһуганнаатым бу Һиэрдиэннэн холбообутум отой биир ансамбль буола түстэ. Оннук оҥороору гынабын диэбиппэр сөп үчүгэй сөбүлэ оннук буолуон сөп буо диэтэҕин. Дьэ онтон дьэ үлэбит хаҕаланна кимнин Григорий Николаевичтыын дьэ били кытыы сэргэлэрбит оһуорун токкуйдаан Григорий Николаевич оһуора өттүгэр аһары күүстээх эбит били туох норуот маастара уонна урдурканна сэргэ чорооҥҥигин оһуор түһэридинэн онон суолталарын иҥин билэр уонна ол хаҕана Мандар-Уус альбома хаҥатахха сылдьар ону иҥин эбии хабы туттаммыт сэргэлэрбит туоҕун бэлэмнээтибит оһуордарын тугу тугу хайдах хайдах оҥоробут диэн онтон бу ортоку сэргэни 12 метр быган турар Атаа уопсайыһына 15 метрэ, сир анныгар 3 метрэ киирэр. Ону ол 15 метр үрдүктээх тиит маһы дьэ көрдөөһүн буолла. Бу Хунтаар тула ойууру бартын кэрийдибит, отой булбатыбыт. Онтон ким Степан Васильевич Николаев лицейга физкультура учууталынан үлэлээбит, онтон билэр киһим сүбэлээтэ. Илимнииргэ хардаана хайылык да туоҕар халҕыы бардаххына үчүгэй баайы ойуур баар, үчүгэй баайы тииттэрдээх ону баран көрүҥ диэтэ. Ону буоллаҕына Улуус администрацияттан Егоров Борис Сергеевич эппиэтинэстээҕинэн анаммыт этэ уонна туоха техниканнан Савинов Валентин трактордаах, туохтаах лесовозтаах, прицептаах, дружбалаах, онон дьэ сылдьаммыт ол ол иннинэ атыһырдарын баттан кинилэри кытта бииргэ кэрийбиппит, онтон дьэ илимнииргэ тиийэммит ол ойууру кэрийэн мин ойуур устун сүүрэ турдум мас көрдүү, уонна биир үчүгэй баҕайы дьэ маһы булан ыллым. Разы ханаам тохтоото бу маска, бу мас бассар эбит диэн мин дьоммун ыҥыртаатым. Охтордубут, ол иннинэ икки мас охторон көрбүппүт иһэ эмэҕэ этэ уонна хадьаары туох этэ, модьуоһу аһара модьуоһу сыйнатыл. Ону ону охторбуппут хипибиэһэй, дьэ ону тиэйэн дьэ 15 метраны хубурутан тиэйэн киллэрдибиппэ. Уонна ити Хоколов Эдуард дьиэтин таһыгар түһэрэн бараммыт да онно үлэбитин хаҕалаабыппыт. Онтон аҕыс сэргэни түөрт түһэргэннэн үллэстэн, ээ маһынан бэрэбинэнэн үллэстэн диэбит таһыгар оҥорбуппут. Ол аҕыс бэрэбинэни ол хаана Мелешкевич бригадата кыһыны быһа мас кэрдэн таһааран ити автодром таһыгар тыһыынчаннан бэрэбинэн үөккэ ол аҕыс бэрэбинэни күнү быһа көрдөөн булбуппут. Тэбистэҥ бэрэбинэ буолуохтаахта. Онтон аны бу туорай мастаран бу айыы эргэлэрин булааһын эмиэ биир остуоруйа. Мээнэ көстүбэт илимниир таһыттаан инте били хайылыктар үөһүлэр сылдьар таһыгар били үөһүлэр аалан аалынан кырадахтан аалынан оннук токуруйан үүммүт мастарыгын буламмыт иһин булбуппут аҕыс туох үчүгэй баҕайы быһыылаахтары онон ол айыы эргэлэрин ону оҥорон онто хаам үөһэттигэр туоҕар аан алахчын туоҕун туруораан онто хаам чороон айыы туоҕа күн айыы оһуора оҥорон туруорбуппут онон туох биир ыйынан фактически биир ыйынан бүтэн бүппүт туох баар үлэтин туох баар маһын көрдөөһүнэ маһын бэлэмнээһин ол туоҕа онтон бүтэрэн бараммыт ол Эдуард Соколов бэйэтин таһыттан Мелешкевич бригадатын дьоннорун көрдөспүттэр этэ төрдөнчө киһи ол 15 метрлээх маһы ол хаҕана массыынаны мээнэ киллэрбэттэр паркаҕа ол даже оннук 15 метрлээх бэрэбинэни трактордаммакка хайаабакка төрдөнчө киһи хаста да хынньана-хынньана киллэрэн биэрбиттэрэ онтон дьэ Ыһыах буолар түүнүгэр хасыныар ыһыах, ол түүн туруорбуппут. Барыта ыксал, түүннэри уонна ортоку эргэ онтон кыраан массыына, кырааннаах массыына Захаров Анатолий крановщиктаах массыына киирэн дьэ эргэбитин кыраанынан туруораан, онтон кырааҥҥа туохха поддоҥҥа ыйана сылдьаммын ол үөһэ айыы эргэлэрбин барытын иҥиннэртээн, хайаан дьэ түүннэри үлэлээн бүтэрбиппит. Онтон бу хаҥа аарбаҕа көрөҥҥүн туох ханаалааххыный? Онтон бу ол эргэбит аарбаҕаппыт 25 сыл курдук турда. Ол иннинээҥи аарбаҕа эмиэ 25 сыл турбут. Алтуон сэттэ сыллаахха кэминээт үлэһиттэрэ туруорбуттар эбит. Уонна ол 92 сыллаахха ылылынна. Ону буоллаҕына өссө биир маннык туоҕу кэмэ кэлэр. Онтон ону аарбаҕа ким Борис Григорьевич киирэн паркаҕа киирэн кэрийэ сылдьан Дьаһаам үчүгэй оҥоһукпут аарбаҕа бит давай бу стадион ортотугар туруоруохха диэн туран кэллэ. Оны мин ото утардым хайдах стадион ортотугар барта бэс чагда диэби курдук хэргэ чагда буолаары гын ол хаҕана нэһилиэктэригин хэргэлэрэ бөҕө турар буонна. Аны сөбүлэспэтим уонна сүүрэн кэлэммин бу урукку аарбаҕа кытыы сэргэлэр туралларын анньыталаан көрбүтүм икки хас сэргэ бүтүннүү эмэх буолан тостон түстүлэр. Оны эттэҕим дьэ манна уонна эһиил эмиэ манна хос оҥороору гынаҕын диэммин туохтааммын иһин ылыннылар ол иһин манна дьэ миэстэтэ ото бэйэтэ дьиҥнээх миэстэтигэр турар буолла. Онон итинник остуоруйалаах. Бу онтон бу 25 сыл буоттан кэннэ дьэ били уже эмэҕирэн ол хаҕана буолан туох да пропитка диэн игин 92 сыллаахха туох да ол акриловай краска диэн туох да суохпа. Аны туран балаана дигинэн эргэн оҥорорго 2-3 сыл инниттэн хаҕаланыллыахтаах маһын билэмэ. Биһиэнэ буоллаҕына били сходуба инньэ гынан били хайыта барар эҥин. Үчүгэйдик хатарыллыбатах эҥин бэрэбинэлэр ба. Инньэ гынан били түргэнник хайыта баран ити үйэтэ кылгаата. Онон буоллаҕына ити бу хас түөрт хас сыл буолла, 5-6 сыл буолла уларыппыттара. Онно бу онтон маарыҥнаппыттара эрээри оһуордара дириҥэ кыра уонна орто көһөргөбүт иһинньигэс бэрэбинэ буолбут инньэ гынан били кыайан үчүгэйдик объемнай туга көстүбэтэх. Это. Уонна ити быйыл бу кырааскалаабыттар араҕас өҥүн онтон хайдаабыт онтон уон сай били туох тылга куһаана суох курдук да били красочный буолан көстүүтүгэр. Уонна бу аар баҕахпыт улуус символа буолан гербэтэ былааҕар киирэн сылдьара аһары үчүгэй туох баар улуус символа туох сувенир буолла барыта аар баҕах ойууланар. Онно гербэ оҥоруутугар үс буолан гербэни туохтааппыт Уаров ким Владимир Ильич уонна Уаров Николай Иван Николаевич уонна мин туоҕун эскииһин оҥорооһунугар мин туох идэрсэн биэрдэ. Онон үс ааптардарбыт гербэҕэ. Онтон былааҕа буоллаан ортотугар бу аарбаҕа туруоран ким Уаров ким Владимир Ильич ааптар диэннэн сылдьар. Онон бу Григорий Николаевичтыын оҥорбут аарбаҕахпыт дьэ улуус символа буолан үйэлэргэ барбытыттан аһара биир өттүттэн киэн туттабын. Маннык үлэни үлэлэспиппиттэн маннык ханаабын, онообун ууран өтөргө үөһэттэн айыылартан айдар туохтанан оҥорбуппут быһыылаах. Холобура ыйы быһа тигинэччилээн баран ыһыахха кыайан сылдьыбатаҕым. Туох перенагрузка туох буолан этэргэлли хасыныар турар да кыах уата уже киһи отключись буолаалар үлэни бүтэрэн баран. Ото бу Григорий Савинов диэн кимий ханныгый? Григорий Николаевич Хунтаар улууһун маастара. Онтон били Чорооҥҥо оһуор быһаан игин отой музейдарга элбэх үлэлэр Тойбохой музейыгар элбэх үлэлэр тураллар. Ото бу пааркабыт кини аатын сүгэр, Григорий Николаевич аатын. Уонна манна кини элбэх сэргэлэри туруорбут киһи, ити тимир сэргэлэрин кини проегынан ким уус тимир ууһа Егоров Анатолий оҥортолообута иккиэн көмөлөөн оҥорбуттара. Онно сэргэлэр туһунан этэр буоллахха, мин 86 сыллаахха комсомолга үлэлии сылдьан бу комсомоллар тоҕо павильоммут суоҕуй диэммин бэйэм отой инициативамынан комсомольскай павильон оҥорбутум. Онно сэттэ бөрөмүнэни нэһиилэ буламмын ити билигин икки сэргэ тонна ортоку сэргэ уонна биир кыра сэргэ тыыннаах тураллар. Ол сэттэ маһы буламмын, дьиэм таһыгар аҕалан, сүүрбэ хонугу иһэр бүтэрбитим. Сэттэ сэргэни оҥорон. И то киэһэ 5 чааска биирдэ үлэбиттэн көҥүлээн ыыталлар. Уонна били субуота өрөбүл өрбүн көмөлөөн бүтэрэн эмиэ ыһыаҕа иннинэ комсомолецтар буорун хаһыыта эригин көмөлөһөн туруорбуппут. Комсомольскай павильон диэн. Онон эмиэ биир эмиэ ити интэриэһинэй павильон баар буола сылдьыбыта. Итинник.